kuv kheev peb tsav lub hwj chim, peb tsav kuv kheev ntshe peb haiv neeg Hmoob, peb tsav kuv kheev raws kev ncaj kev dawb huv, peb tsav tsis raws lub hnub, peb tsav tsis raws lub hli, peb tsav tsis raws lub ntuj tshiab teb tshiab, ntshe peb lub neej thiab ntshe peb haiv neeg Hmoob, peb tsav tsis laub ntshe peb lub cev, muaj ruam muaj khov, peb tsav tsis txhais peb lub teb chaws, peb tsav tsis pom puag peb daim av luaj, puag huab cua dej nag xyoob ntoo, peb tsav tsis nyob tsis muaj hnub kawg, peb tsav tsis nyob tsis muaj hnub kawg, peb tsav tsis nyob tsis muaj hnub kawg. Hnub no yog zus thaj 12 ntawm lub 12 hlis xyoo 2024, es kuv yog txiv Tshaj Meej Yaj Los Cheem. Zoo siab hais kab ntsab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua leej. Kuv hais tawm hauv Hmoob Kav Meej tuaj mus rau nej sawv daws hnov. Qhov hais no mas vim hais tias nej hu tuaj ntau ntau thiab ces kuv xav hais tias yog kuv yuav hu rau nej los nim no kuv tsis tshua xyeej sij hawm thiab ces cia kuv muab tham ob peb los rau saum YouTube es nej sawv daws hnov na. Ces kuv zoo siab kab ntsab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov uas nyob rau hauv Hmoob Kav Meej xws li cov nres haiv, cov txhawb haiv, cov pej xeem zoo, cov lees kais, cov ze kais, cov me yes, mus rau cov txiv Tshaj Meej, cov Tswj Suab thiab cov Keej Neeg txhua txhua leej. Zoo siab hais kab ntsab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv Viaj Nam, hauv Laus, hauv Thailand, hauv Myanmar, thiab cov nyob hauv China huv tib si. Hnub no kuv los tham mas tsis muaj dab tsi ntau vim nej tau hnov uas nim no ntau ntau zaj lus uas Xeeb Xyooj tau los tham rau hauv Hmoob teb chaws, thiab nej ho hnov nim no Thoj cov lus uas nws tau hais nyob rau hauv nws channel, los yog hais tawm ntawm lub keeb Kav Meej tuaj mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau hnov. Es nej xav kom kuv teb ob peb los no ces kuv tsuas teb ob peb los li qhov kuv paub rau nej na. Kuv qhia nej tias ze ze peb lub sij hawm mas nyob sab ntsuj plig mas lub keeb lub lim hnyav heev os. Ces yog li no yus tus yeeb ncuab mas nyob tsis taus li na. Vim tias nws yuav tsum tau hais lub lim nws tus kheej tawm na. Ces tej no twb yog tej yam uas nej sawv daws hnov lawm. Ces kuv hais rau nej hais tias xub xub piav txog tus xwm txheej. Tus xwm txheej mas hauv lub ntiaj teb no ces nej pom tej tsov rog lawv sib tua ntxhov hnyo. Txhua txhua yam ntawd yog lub keeb Kav Meej txoj hauj lwm thiab yog txoj hauj lwm kho lub ntiaj teb no mus ua lub ntuj tshiab teb tshiab xwb os. Ces nyob rau sab nruab nrab ntuj los yog Middle East, los yog peb tias sab Av Qhuav ntawd no ces yog kob tsov rog kev ntseeg. Ces nyob rau sab Asia no ces yog no uas muab hais tau tias nws kuj tseem yog kob tsov rog lag luam thiab kev noj kev haus. Mus rau sab hnub poob no ces yog lawv ua me ntsis txog lub zog thiab lub hwj chim qhia rau lub ntiaj teb. Nim no kuv tsuas tham li ntawd qhia rau nej. Qhov peb yuav mus deb mus ze txoj lwm ceev thiab qeeb, mas kuv tsuas hais rau nej tias yeej tsis dhau lub 12 hlis no na. Ces meem xeeb nej lub siab, kuv kuj tau hnov nej cov uas txom txom nyem nyob rau hauv Thaib teb, cov nyob rau hauv Laus, thiab kuj muaj ib co nyob rau hauv Viaj Nam. Cov txom nyem tshaj plaws tam sim no yog cov nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab los yog Myanmar ntawd. Ces nej yeej laj tos kawg kiag, tiam sis txawm li cas los tus xwm txheej nws twb dhos tag lawm, ces luag yeej yuav thawb os. Es txhob txhawj, muaj ntau ntau yam. Yog hais tias zaum ua ke mas pom qab tham kom nej nkag siab. Tiam sis nyob deb deb ib leeg nyob qho ces qhia rau nej tias xyaum ua tus pej xeem zoo, mloog lus, txhob txob txob ub txob no, tsam me ntsis lwm hnub yus hais tias ua cas tos nco tib pliag xwb kuv cia li ua yuam kev lawm no na. Es kuv hais rau nej hais tias nws yog mus li ntawd. Qhov nej ho tham me ntsis txog hnub no hais txog Xeeb Xyooj los tham nrog Txiv Tiv Soob Tsheej nkawd los sib tham ntawd mas, cov no mas yog ib co lus nug tso tseg thaum Hmoob mus muaj Hmoob teb chaws uas yog hli teb chaws lawm, mas tsoom fwv ntawm hli teb chaws mas tuaj nrog Txiv Tiv tham xwb os. Nws yog li ntawd na. Mas yog li no, nws tsis yog Xeeb yuav ua, Xeeb tsis ua na, rau qhov tias Yexus no mas nws muaj ywj pheej thiab zam txim na ces nws tsis ua, tab sis tsoom fwv mas ua. Nej txhob nyuaj siab. Lawv yuav dig li cas yeej meem dig, Hmoob yuav thuam li cas yeej meem thuam. Kuv hais rau nej tias Washington DC thiab Pentagon tshee na lawm xwb tam sim no. Uas yog hais tias lub keeb lub lim no mus dhau na, tom qab 1030 ntawd es qhov hnyav hnyav no dhau na, nws yuav zoo li cas? Cov teb chaws me ces ua nej, nyias yeej yuav npaj nyias los mas. Tab sis txog thaum ntawd cov lawv npaj ntawd tsis dhos, yeej tsis dhos tus xwm txheej os. Tus xwm txheej mas yog xob laim na. Xob laim ces hauv paus ntoo ces tu tus yees txij nkaus npoos av tuaj lawm xwb. Qhia li ntawd rau nej, nej tias ua li ntawd es ho yuav zoo li cas no na yom? Peb tsis ntshai. Thaum ntawd peb twb muaj peb txiv niam Vaj Hmoob, txiv nraug hnub niam Nkauj Lis lub hwj chim nqis los ua kaus tooj kaus hlau roos peb. Yog nej cov twb npaj los txog lawm thiab yog cov Hmoob zoo, ces nej yeej yuav pom peb txiv niam Vaj Hmoob, txiv nraug hnub niam Nkauj Lis ntawd mas yuav los qhia peb ua peb lub neej ntag. Peb yuav ua peb lub neej kom zoo npaum li zoo tau. Txhob ntshai, tab sis tam sim no mas yuav tau ua tus pej xeem mloog lus. Nyob twj ywm, txhob mus mloog tus ub tus no, tsam no mas lawv thuam kuv li cas los tsis kub kuv na, lawv hnyo kuv li cas los tsis kub kuv na, lawv liam kuv li cas los tsis kub kuv na. Rau qhov tias kuv txoj hauj lwm ces twb tiav 90 percent lawm ne yom. 10 percent no mas yog hais tias hnub twg peb mus txog daim luaj quas uas hli teb chaws mas qhov ntawd mas thiaj mam tau ua, ho 90 ntawd ces twb ua tiav na. Ces kuv tsis nyuaj siab, es nej los txhob nyuaj siab thiab. Rau qhov ntawd nej ntau ntau tus hais tias tam sim no tsis paub xyov Xeeb ho yuav kom teev tus vaj ntawd lawv muaj es lub hli nyob sab laug lub hnub nyob sab xis. Peb ho tham txog peb li nej tuaj saib, lub hli ho nyob sab xis lub hnub ho nyob sab laug. Thiab qhov no ces kuv hais rau nej kuv tsis yuam, tab sis kuv tsuas qhia rau nej hais tias txhob kov dab tsi li. Yog nej xav thov ces tam sim no mas luag ntsia ntsoov peb txhua txhua leej os. Thaum lub hli tawm ntawd los niam thiab txiv lawv nyob ntawd ntsia peb, thaum lub hnub tawm ntawd los niam thiab txiv lawv nyob ntawd ntsia ntsoov peb. Yog nyob qhov muaj paj ces de ib lub paj dawb dawb los yog ib tev paj dawb dawb. Yog thov tsaus ntuj haj yam zoo, tiam sis yog nyob li hais tias koj ploj ib yam khoom pum, los yog hais tias koj ho mob plab diam ho koj ntshai tsam yus nim no uas ho mus tsis tau ho mus tsis txog vaj txog tsev pum, los yog hais tias yus tus mob no yus laj ntoog lawm no ces thov caug kiag nruab hnub ces thov caug kiag thov txiv nraug hnub xwb las, kom nws muab kua muaj tsuas los rau tej dej koj haus. Ho yog koj yam khoom ploj los thov kom nws mus yob tus neeg ntawd muab tso kom ze, es lawv ho muab tso qhov twg lawm los koj mus nrhiav kom tau, ho tsis tau los kom lawv xa kom tau tuaj rau koj. Nws yooj yooj yim, lawv yeej yuav ua txoj hauj lwm ntawd rau koj. Yog koj yog tus Hmoob zoo os. Yog hais tias koj yog tus Hmoob lim hiam mas ub, koj yuav thov npaum li cas luag twb tsis pab lawm. Es kuv hais li ntawd rau nej sawv daws, es yooj yooj yim, txheej tawm npaj dab tsi kiag yog yuav thov ces thov li ntawd xwb. Hmo ntuj los yeej tib yam, txhos caug kiag thov niam Nkauj Hli. Yog yus muaj mob muaj nkeeg los thov kom xa kua tshuaj tej hwj huaj los rau tej dej yus haus tej tshuaj yus haus kom zoo, mus kho yus lub cev kom yus muaj sia muaj zog mus pom Hmoob daim luaj quas uas yog lub teb chaws, yog hli teb chaws, kom ho mus pom yus txiv, yus niam Vaj Hmoob, txiv nraug hnub niam Nkauj Hli. Yus thov li qhov yus txawj. Thaum xaus mas nej yuav tau hais li no, yog nej yog cov ntseeg tiag na, txhua txhua yam kuv taij thov los ntawm hnub no, yog taij thov los ntawm tus Tswv zoo, txiv Vaj Hmoob, txiv nraug hnub, lub npe Meej Tseeb, Meej Tseeb. Nej hais li no xwb ces luag hnov kawg los mas, nej nim yuav nyuaj siab dab tsi? Es kuv lus ntsib nej sawv daws ces muaj li no. Nej saib zwj hli los yog hais tias hais ua lus English ces Monday, hais ua lus Nplog thiab lus Thaib ces yog Vas Cas. Rov tom ntej no, rau qhov tag kis zwj kuab mas yog zwj thaj 13 ne yom. Ces nim no uas Zwj cag mas yog Zwj thaj 14 lawm os, ces Zwj hnub yog 15 os, ces Zwj hli yog 16. Ces nej saib txij 16 ntawd rau lawm tod ces nej pom Hmoob tus xwm txheej hauv YouTube los yeej pom lwm qhov li tham ua ntsoog nrooj. Mas thaum ntawd cov ntse mas yuav npau taws heev ub. Tiam sis nco qab ntsoov, nplooj qhuav yuav tog, pob zeb yuav ntab. Cov txom nyem yuav muaj nyiaj muaj txiaj yog cov ncaj ncees, cov Hmoob lub Hmoob tiag xwb os. Tsis yog koj txhua txhua tus txom nyem es koj txawm yuav muaj, tsis yog. Cov niam no es dag tau lawv vaj, lawv nyiaj lawv txiaj tim Amelikas los ua vaj ua tsev, koj txawm yog muaj txiv muaj poj niam nej dag tau tej ntawd lawm, cov ntawd tsis kam. Tau nco xwb ces twb tsis muaj neeg nyob tsev os. Peb twb mus tsis tau txog qhov Saub Ntsuab Xwm hais tias muaj tsev tsis muaj neeg nyob, muaj mov tsis muaj neeg noj, muaj kev tsis muaj neeg taug. Peb twb mus tsis tau txog qhov ntawd ne, tseem yuav mus tom ntej ho. Mas txhob nyuaj siab. Tej kev lim hiam, kev dag noj dag haus, tej kev ntxub ntxaug, tej kev khib ntawd ploj tag. Nyias ua rau nyias tus kheej ev. Lub keeb no mas nws tsis yog hais tias ib lub quav tsuag puav ib tsug no na. Lub keeb no mas nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris os. Yus ua yus tus kheej ev os, lwm tus tsis nrog yus ev na. Koj liam rau lwm tus tsis tau thiab, koj yim liam ntau koj yim tau ev ntau. Ces hais li muaj muaj li hais xwb zoo dua. Kuv tsuas hais li no rau nej sawv daws xwb. Dhau qhov no kuv los hais rau cov txiv Tshaj Meej uas cov tseem nyob rau sab USA uas nej sawv daws tseem nim no uas nyob hauv Hmoob Kav Meej no mas yog, nej cov uas tseem nyob rau Hmoob Kav Meej hauv na. Qhia rau nej hais tias no nws muaj nws kev, peb yuav ua, es nej cov yog txiv Tshaj Meej lawm, ces qhov no mus no ces kuv yeej tiag tiag ces kuv yeej xav kom nej txhua txhua leej os, txhua txhua hmo no ces taws tswm ciab thaum 9 thaum tsaus ntuj pom li cov nej mus hauj lwm tsaus ntuj no ces tsuas yog 1 thaum hnub qaij xwb ces nej thov tau lawm. Taws tswm ciab thov txiv Vaj Hmoob tsis nrog hnub, thov niam Vaj Hmoob niam Nkauj Hli, thiab thov lub keeb Kav Meej, thov peb niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj kom lawv pov puag cov Hmoob zoo, cov nres haiv, cov txhawb haiv, cov pej xeem zoo nyob nrog nej ua ke. Leej twg ho muaj mob muaj nkeeg los kom tshem tej mob tej nkeeg es txog caij lawm peb yuav mus vaj mus tsev. Tus ho tsis tau los thov kom tus ntawd zoo los peb mus vaj mus tsev. Peb yuav mus nyob peb txiv niam Vaj Hmoob, txiv Nraug Hnub, niam Nkauj Hli nkawd lub hli teb chaws. Qhia li ntawd, es nej rau rau siab thov kom lawv pab pov puag pab kho, thov tej koob muaj tsuas tam sim no nej muab thov nej cov txiv Tshaj Meej ntawd, luag yeej muab hwj chim rau nej lawm os. Ces kav tsij thov mus ces tuav kiag lub npe, ces kav tsij thov, txhob muab lwm yam coj los xav, ua lub siab tus tus yus kav tsij thov txhua txhua hmo, es txhob hais tias tsis xyeej na. Ib hnub no thov ib zaug, yog los tau hmo ntuj lawm hmo thov ib zaug. Thov li no kom txhob muaj mob muaj nkeeg, es kom los peb sib ntsib. Kuv los yeej niaj hmo thov thiab. Qhia li ntawd rau nej sawv daws, kom peb sawv daws thiaj tau los sib ntsib thiab niam thiab txiv lawv thiaj paub hais tias yus yeej hlub yus cov neeg tiag, yus yeej xav kom sawv daws muaj noj muaj haus tiag, ces lawv yeej yuav pab peb sawv daws. Es kuv ua lus hais rau nej sawv daws ces ntawm cov txiv tshaib meej ces kuv tsuas hais no rau nej xwb. Tsis tas nrog lawv sib cav lawm, thaum Keeb Thawj lub npe tseem nyob ces nws twb muab lawv lus lab tas lawm, tsuas lawv thiaj tseem muaj plhus xwb, yog kuv ces tu siab kawg nkaus. Dhau qhov ntawd ces Keeb Thawj ho los hais li ub li no ces me no twb muab Keeb Thawj lub npe Keeb Thawj lus lab tawm lawm ces tshuav lub Xeeb Xyooj lawm xwb. Ces tam sim no twb yog Xeeb Xyooj twb tsis yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab. Ces qhov ntawd mas yog tim tag nrho Nom Looj lawv pab pawg na, me no thiaj muaj lus lab li ntawd. Ces qhia ntawd rau nej, tab sis nws muaj peb lub npe os. Lub npe Keeb Thawj Xeeb Xyooj no mas lub npe los ua teb ua chaw los khiav kom tej ntaub ntawv dhos. Ho lub npe Xeeb Xyoob no mas yog nws los tuav Yexus lub hwj chim ces nws yuav muab cov ntawd coj los rub los luj lim, los hais qhov tseeb kom yog tseeb, cuav yog tias leej twg dag los txog thaum ntawd luag mam muab cov tim khawv tseeb coj los ua ces nws txoj hauj lwm tiav ntawd. Tiam sis thaum nws mus tsev lawm mas nws muaj nws ib lub npe os, ces nws muaj peb lub npe tiam. Ces lub npe yuav mus rau hauv hli teb chaws mas nws tsis yog Keeb Thawj Xeeb Xyooj, nws kuj tsis yog Xeeb Xyooj lawm thiab os. Qhia li ntawd rau nej sawv daws, kuv tsuas tham tau li no xwb, ces kom nej paub li ntawd. Ntawm peb cov uas nim no uas pej xeem txhua txhua leej los tib yam nkaus, nco ntsoov txhob khuv xim nyiaj es nim no uas nyob nyob mam thov zaug. Twb yog lub hli no lawm ces kav tsij nrhiav, yog paj ntsws me ntsis ces hloov dej los mus yuav cov paj tshiab los nim no kav tsij los teev hawm rau rau siab thov kom txiv thiab niam lawv pov puag sawv daws. Es nim no uas muab kua muab tsuas, muab tub huaj los pab kho kom sawv daws muaj sia muaj zog es yuav rov mus vaj mus tsev. Txhua txhua leej thov haj yam zoo. Qhov nej yuav tau ua zoo tshaj plaws no mas kuv xav hais tias zaj yas suab na, txij no lawm tod no ces nej rov qab qhib zaj yas suab tshoom kuj keeb uas thaum ntawd Keeb Thawj Xeeb Xyooj sau es muab rau Npuag Yaj peb los ces thawj thawj zaj ntawd na, nej los txhua txhua zaus ib hnub qhib ib zaug, yog zoo tiag ces yeej yog sawv ntxov thiab tsaus ntuj. Ces nim no uas zoo li ntawd mas sawv daws txhob zaum lawm os. Thaum qhib li ntawd txawm yog nej tuaj mus sib tham hauv conference los xij peem, nyob tom vaj tom tsev los xij peem na, sawv ntsug na, sawv ntsug ces nim no muaj nyob hauv YouTube ces nej mus qhib ces kom sawv daws sawv ces muab sab tes lauj los tshooj sab tes xi ces sawv daws nim no uas sawv ces tos qhib zaj tshoom kuj keeb nrov mus xaus, ces sawv daws yuav zaum yuav ua dab tsi mam ua na. Lub sij hawm twg no na yom, yog hais tias peb mus nyob muaj peb daim av lawm mas kuv yeej xav kom yog thaum 5 thaum sawv ntxov los yog tias 5 moos sawv ntxov los yog hais ua lus English tias 5 AM, tab sis mas yog hais tias ho tsis tau li ntawd los tsuav tseem yog yav sawv ntxov xwb ces nim no uas seb nej puas tuaj qhib tau thaum twg. Txawm yog tsis muaj neeg tuaj lub conference los tuaj li ob leeg peb leeg ces nej tuaj qhib na, nej tuaj qhib kom nrov li ntawd xwb ces tau lawm. Ho yog yus nyob tom vaj tom tsev no ces nim no uas kuv xav hais tias 8 thaum na, 8 thaum sawv ntxov nej mam qhib. Ces nco ntsoov tias sawv ua ntej mam mus nias, sawv daws sawv tag ces mam mus nias ces nrov xaus ces sawv daws mam yuav mus ua dab tsi mam mus ua. Ces qhov no yuav dag rau niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj, Lub suab no yuav nrov mus txog lawv, lub suab no yuav mus nrog rau txog lub kees, lub suab no yuav nrov mus txhawb lub zog. Zaj tshoom kuv keeb no mas nej, nim no kuv muab hais kom nyuaj txawv qhia rau nej tias peb tsis yog tshoom kuv keeb na, peb tshoom lub hwj chim na, peb tshoom Hmoob lub hwj chim ho, kom nws nrov es nws sawv rov tuaj mus na. Ces kuv hais li ntawd rau nej sawv daws ces tom ntej no peb yuav tham dab tsi nyob li ntawm kuv tus kheej kiag los nim no hnub no kuv qhov ya suab no ua cas kuv thiaj kom Yaj Kim Txheej muab tso qhov uas tshoom kuv keeb, zaj tshoom kuv keeb mas vim tias txog peb lub sij hawm lawm ces peb rov qab tso zaj tshoom kuv keeb ntawd na. Ces tom qhov xaus os peb tsuas muaj ib zaj xwb na. Tom qhov xaus ces yog hais tias peb Hmoob muaj yeej thiab peb tau mus tsev lawm na, es ua tsaug rau txiv tswv ntuj thiab niam tswv ntuj uas thawj thawj zaj uas nim no uas muab rau ob tug hluas nkawd tsis muaj los ntawd los hais tias 6 hli xyoo 2024 peb mus tsev lawm no na. Mas lwm hnub peb mam muaj ib qho los dhov qhov ntawd, tab sis mas tam sim no kuv tsis tau hais qhov ntawd rau nej vim tias peb lub sij hawm tseem tshuav me ntsis thiab ces nim no uas kuv tsis tham cov ntawd rau nej. Nco ntsoov qhib zaj tshoom kuv keeb, yog nej leej twg ua tau ces haj yam zoo. Tsis hais cov nyob rau hauv Viaj Nam los hauv Laus, los yog nyob rau Thailand los yog Myanmar thiab hauv China huv tib si, nej qhib tau na. Ces zaj no mas Nplog hu tias thoo xaj no yom. Lo lus English mas lawv tias national anthem no na. Mas zaj no no mas yog zaj tshoom Hmoob lub hwj chim os na. Ces tshoom tus kuv keeb ntawd mas vim muaj Hmoob lub hwj chim nyob ntawd na. Peb zaum ua ke ces kuv qhia rau nej li ntawd. Ces lub hnub lub hli los yog peb txiv Nkauj Hnub thiab niam Nkauj Hli nkawd lub hwj chim ntawd mas yog Hmoob lub hwj chim os. Ces peb tshoom thaum twg ces peb yuav tau sawv saib kom tau. Yog li ntawd xwb, es hnub no kuv lus hais rau nej sawv daws ces kuv tsuas hais npaum li no rau nej sawv daws xwb. Es ntseeg siab tias tshuav tsis ntev ces peb yuav tau sib ntsib. Thaum peb ho tau sib ntsib lawm, muaj dab tsi mas tham mus. Luag tej yuav hais li cas los nws hais nws, nco qab ntsoov na. Yog hais tias nej tseem nrog npua yaj thiab yaj los cheem es peb tseem nyob hauv Hmoob Kav Meej ces nej yuav tsum mus pom hli teb chaws xwb xwb li os. Ho yog hais tias nej ho mus nyob lwm qhov ces nyob ntawm thaum luag tuaj xam phaj los yog interview ntawd seb nej puas dhau los puas tsis dhau xwb os na. Muaj ib co tej luag yeej tsis xam phaj li los yeej muaj thiab os. Hais li ntawd, tsis muaj npe xam phaj no los mas yom, yuav mus nyob hli teb chaws. Ces kuv tsuas hais li ntawd rau nej sawv daws xwb es zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau nej sawv daws cov tau tuaj mloog. Es no yog txiv Tshaj Meej Yaj Los Cheem hais tawm hauv Hmoob Kav Meej tuaj mus rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau hnov. Ua tsaug ntau. Hmoob yog tus tswv ntawm daim luag quas, Hmoob yog tus tswv ntawm daim luag quas, Hmoob yog tus tswv ntawm daim luag quas, txhua yam zoo thiab rau siab nyiam siab xav lawm, txhua yam zoo thiab rau siab nyiam siab xav lawm, txhua yam zoo thiab rau siab nyiam siab xav lawm. Hmoob muaj yeej lawm lauj, Hmoob muaj yeej lawm lauj, Hmoob muaj yeej lawm lauj. Lub 6 hli xyoo 2024 mus tau mus tsem lawm. Lub 6 hli xyoo 2024 mus tau mus tsem lawm. Lub 6 hli xyoo 2024 mus tau mus tsem lawm. Xyoo 2024 txog xyoo 2027, Hmoob piv txwv kho mus lub teb chaws kom zoo tshaj. Xyoo 2024 txwv xyoo 2027, Hmoob tib si qhov moo lub teb chaws kho zoo tshaj. Xyoo 2024 txog xyoo 2027, Hmoob tib si qhov moo lub teb chaws kho zoo tshaj. Muaj tseeb tiag txhua yam zoo tshwm sim tau, txhua yam zoo peb xav peb hais peb ua tshwm sim, tseem rau siab xav tag nrho. Muaj tseeb tiag txhua yam zoo tshwm sim tau, txhua yam zoo peb xav peb hais peb ua tshwm sim, tseem rau siab xav tag nrho. Muaj tseeb tiag txhua yam zoo tshwm sim tau, txhua yam zoo peb xav peb hais peb ua tshwm sim, tseem rau siab xav tag nrho. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Muaj tseeb tiag txhua yam zoo tshwm sim tau, txhua yam zoo peb xav peb hais peb ua tshwm sim, tseem rau siab xav tag nrho. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Ua tsaug tshwm tus txhua yam zoo tshwm sim tau, txhua yam zoo peb xav peb hais peb ua tshwm sim, tseem rau siab xav tag nrho. Ua tsaug.